Regret ya. Paɣa ŋɔ chana paɣa ti chani ka toro toro ŋun ku yi shee bi tɔɣi mi biɛɣu. Ka baɣa ka sanda bɔri n du. A nyaŋ ka ban zuri maa. Na wula? Ai, man bi nyaŋ a suli yin zaa. Ee, laata yɛlimaŋli ni yira m bi chɛbisi a ŋuna. Tɔ. Ee, ee, di paati paati nim maa, bɛ ni yaa laɣindi bɛ laɣingu ka boli ti ka chaŋ. Ka ti nyɛla Bini ŋɔ kpe yi ʒim ni. Ayi, di lee ku kpe ti ʒim ni. Ni wula? Naɣila a nyɛla bɛ ni ti ti binshɛɣu. Chaɣ yihina ka a nya. Kɔi! Bɛ ni ti ti laɣ shɛli m-bɔŋɔ maa, laɣ kara ŋɔ. Kalinli ka a nya. Bɛ galila eh, bini ŋɔ miliɔn miliɔn ka bɛ gali maa. Miliɔn miliɔn ka bɛ gali maa. Amaa ban bɔŋɔ yaa voting ka bɛ bɔri maa o. Ai, maa mi di ti niŋ ŋɔ maa bɛ tirila ti paɣaba maa liɣiri. Eh, ka lee yɛn voting bɛ bi taai ŋɔ a ku tooi yi o nya. Lala. Eh, a deei di ka bi vote o mali ŋuna ha mini Naawuni Wai man gba ku di laɣ kara ŋɔ wali. Eh, Ah, to. yi zaŋmi bo daguli niŋ. Ni to di viɛla. Eh. Kpaŋ maa maŋa. M ba Eh, din beni ka yɛn yɛla nyɛla man je samli yɛltɔɣa. Wai maa mini n gba zaa je Dagbaŋ samli. kpamba ŋahiri bi ŋaha ni eh, Baa yi kuli be daani ba kɔha gba yuli beni. Laata yɛlimaŋli ŋuna, laata yɛlimaŋli. Di yi niŋ ka a yuli yɛn be sambani ni, n gba yuli yɛn beni mi. Di zuɣu binshɛɣu din beni man man ŋuna n-je Yɛlimaŋli, samli yɛlimaŋli, yɛltɔɣa. samli ŋuna man gba je, n ku bo samli na ti dama a ka, n gba ka. Di tu ni bɛ ni ti ma maa, n gba zaa gbubi li viɛnyɛliŋga bɛ yi ti bɔri bɛ bini ka n zaŋ ti ba. Ka a zaŋ ti ba. M ba Sanda, di ŋuna ka chɛɣu m piigi n gba zaŋ ti a yaa. Wo chɛli li. Ayi diɛma, ayi diɛma, ayi. Chɛli. Ayi ku diɛma diɛma, ayi ma ŋɔ ŋuna ma ayi. Man di yɛn taai ka a wolisi. N mi lala. To niŋ maa a niŋ niŋ ʒe viɛla. Ayi din n ŋɔ yaa n de diɛma. Ma di galisiya. Bɛ daa pun ti ti mi. Zuŋɔ ka lan ti ti maa n de Zaŋ diɛma. sɔŋ ni ti bɔra ni deei. Lala. Liɣiri ta kahi ti yɛn dima. A mi liɣiri ŋuna ni ku deei li suhu ka di bukaata. Lala yɛlimaŋli. Liɣiri ta kahi yɛn dima. Nyama sɔɣu ni viɛnyɛliŋga yaa. Bɔ luɣ shɛli polo sɔɣili. Ku zaŋ sɔɣu yiŋ ka ku kom luɣ shɛli polo. Man je bɛ ti bɔhira ka a bi mi a yɛn niŋ shɛm maa. Niŋ viɛla ka yira niŋdi saɣim maa niŋ ka a ŋmaai tima na yaa ka n gbaai di ka yi. Aba, paɣa ti chani ka toro toro la. Yi sɔɣili yaa di biɛɣu yi ti neegi ka n bɔri ni yɛn zaŋ chaŋ ti ku bukaata shɛli. We are ready now to go. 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 To go Parliament and the sea. Inye Parliament ba. Imbo wa ina kuto tedene. Dama soya ya hankaka. Bidla yili tibi zona. Inkaliya. Osheldin the first, second, third, fourth, fifth. Where is the money? Lawyer. Where is the money? Where is the money? Mbingo pone mbinga wuya shi ko shadi ya pa lu ba so na la mare. Dusu tele ki su doya. Tele ki su doya. De shadu so yerba. Won karta chando to. Eh? So ye su doya. Igbe vote. Ai kalenda. Ayi ata anahe anu ayoma wulebe limane wulebe anuma wulebe anuma daso ku yeseti ya tanyeza anu leba na nini ina benante bakse ko songola da ko ku limane eh zanje nini Tukwan dole na hannun tattara da kudin. Tanura wulan! Push! Tanura wulan! Tanura wulan! Tuzo mun kanda eh yin kurgayi tiŋgbani zuɣu. Eh? N tiŋgbani zuɣu ti yɛn zani, di zuɣu shɛri bihi kuriba ayi chana ti be poli. Ŋun yi mali tɔri ka a yi mali a yi mali lɔɣu yi kpalim kpalim maa bahi ka zaŋ lɔɣu maa zaŋ ka ti be poli. O miya di nyɛla lɔri maa ŋmami n-ʒi naa ni ni eh, lala ankɔra nim maa ka yɛn zaŋ tari sokam zaa. Ni n ʒi naa n-ʒi naagi yi banima eh eh taala bi zaɣ yino kam zaa ha maka. N yimiya ti zaɣ yino kam zaa ha ti chaŋ shikuru eh ʒii maa di bi yaɣi lala eh chɛli na galisiya pam din ni to kpɛn shɛŋa maa galisiya. Mr. DJ. Allahu akbar. Alaikum salam. Hadisa mara. Adibila. Adibila mama. Na, nim wula. Ayi da biɛ wula. Bi ma za. Jira. Di kula n bɔrila yuma gba ni chaŋ yi dani maa ni paaki Eh, ai bele ah, bele zum polisi. Ka n ba mi na puhi. A pumpɔŋ zum na yiɣisi bala ka zum polisi nima. Naawuni zuɣu. Di ku ni ku ka kam ŋɔ. N baɣa kola na ti kpe ŋma yina la. Bi yɛli ya ni tam mi palli zuɣu ka wuhiri soli maa ni nyɛ shɛli. Din ŋɔ a ba ni puhiri jiŋli ŋɔ ya. A yi zaŋ na ka man lee zaŋ kpɛhi. Dama man na paɣirila kom. Yi to wallahi. Wala niŋ alibarika niŋ a ba yi chaŋ maka ŋɔ ka kuna kaasa a ba na chaŋ maka ka gɔɣira o chaŋ maka ŋuna. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Baji salama ba ka niŋ jiŋ ba ka poma. Jiŋ ka po. Bi lahi ʒila ti niŋdi taya ka na niŋ salama bee bi pilimi za zuɣusaa ka tangala poli maa niŋdi salama. Bari ŋɔ a ni chaŋ. To, wai. Ya sha ya kana. Eh, n kana n baba a ti. Har na puhira jiŋ. Eh, awa. To. Don ŋuna baba n chɛ tarim tim mi. To, ya aba mana drive jin la ka Lab ti shoke. po jiŋli ŋɔ ka Eh, awo. Ba n tabi da mu kana. Mana. Yama. Wai. Na wani na ba kana. Ati tarma maka shɛli ŋɔ na o ti chɛ ka a bihi ka bi tahala maka nima pa maka ya Amin baba. a yi ma fi shɛli ŋɔ na o chɛ ka a di vi yuŋ bɛ wuntaŋ Amin bi baba. asiba bɛ zaa Amin, na o niŋ abarika niŋ Amin baba. na o niŋ abarika niŋ wai Baba ka pala gba haji maa. amina ya rabi Ka tahiya ka kulisi. to amina ya rabi An chaŋ n bɔrila hijaabi. wa aba wai Don ŋɔ a ni chaŋ a diɛmbi maa loori maa bi paaki li viɛnyɛliŋga. to O zuɣu ni lan suhi soli. to Mari ŋuna. A chaŋ na o ti niŋ ʒiya Amin. Yuuna ka a ni chaŋ. di pa taali di pa taali ja di pa taali yɛ da di ŋɔ ya viɛli nyini ŋmali juutala kala wuhiri tiŋkpansi ŋɔya a lee labimi paɣa ko po jiŋli ŋɔ bee nyini n deeri jiŋli maa a niŋ salima shɛli maa ka n bi baŋ ya nyini a lee labimi paɣa kom ti ti po jiŋli ŋɔ bee yɛtɔɣa ŋɔ ka a tɔɣa ka ka yɛltɔɣa ina chaŋ maka ka ʒiya ni puuri yi kpɛŋɔ de jiŋbira to n chaŋ maka ma puŋa ni naa ma a yi chaŋ maka nyin puhi ŋɔ wai kpaŋ maa maka a jiŋli n pali ka a naan paai maka ŋɔ jiŋli ŋɔ di yi bi pali maka ŋɔ ku chaŋ kpaŋ maa maŋa lab ti ka salima dee paɣa kom salima bi paɣa dee ma paɣa salima bɔra jiŋli n bi bɔra la n bi bɔra la salima na ʒi nyɛ zuɣusaa salima eh san zuɣusaa salima na ʒi nyɛ n ba ka chɛ ni yuuni la ka bi nama ni dee chaŋ maka yuun shɛli to a to zani zuɣusaa niŋ salima ka di pa taali ai maa noli hashi ku piri liɣiri zuɣu n ku sa zuɣusaa ka tangali pooli ŋɔ n niŋ salima liɣiri Ma a teeni yɛla yɛltɔɣa shɛli maa ŋun maa ni kana. Ti ku plan ni ti niŋ ba shɛm maa chaɣ ti niŋ ba lala. Naawuni zuɣu ninkurugu maa gba, mani ʒe o kpam naami, man bɔri laɣiri ni n yaɣi o tinsi o ni bɔri ni o ni kana ka Amaa bɛ ni dooli ti ni yɛn niŋ ba shɛm maa zuɣu ti ku n-fɔɔsi ba mi ya bi wam waa ti ni yɛn yaai m-bɔbili ba niŋ ba shɛm maa ti ni ku niŋdi li lala maa a ni nya ka a yɛri ba ku chɛ tam shɛli din yaa ku n-yiɣisi o zaa maa ka a zaŋ kpam maa laɣiri maa ni a ku ŋmaarimi pahi. Maŋ maŋa ka bɛ kana ti ni baŋ ti ni yɛn niŋ ba shɛm. Dubat, Ahi, binshɛɣu din niŋ ni tɛhiri maa gba tɛha di beni. Di mi di lala. Sɔhila la zaa ka di sa ku beni maa ni. Man ni lihiri ba, di ŋmanila bɛ yɛli kpamba maa mi nambɔɣu, ka n yaa ku je ni n yɛli ti a tuma. Ninkura ŋɔ, bɛ zalila bɛ ŋun kpa kom. N lihiri ba, man mi dama ti ni sa ku niŋdi ba maa ka n ku ʒiya n ku pichira ka di naan kaman so gba yi di ku niŋdi so so gba yi be shɛli polo niŋdi m ba lala wula ka n yɛn fiili. A ba ni ku saɣi. Yaa ba ni n-kpa ka n ku yɛli tɔ yi chɛ ka n yɛla nya nya yi bini guri ashiri shɛm maa ti n tiba chance yim nya nya. N tiba chance? Lala ŋun yaa a fulo gba n tiba chance kaman wula zuɣu n ku ʒiya ŋɔ ka ninkuma bɛ doli ti wula ka ti yɛn fiili ha lala paɣa yɛltɔɣa maa. N zo a ni yɛli tɔɣ shɛm maa, n ku tooi deei li. Man ni zo man na neediri more money pam bɛ sani ni n da loori. Ɛɛh, n ku saɣi lala. Wula ka yɛn zaŋ maŋ ti ba? N ku niŋ lala. Wula zuɣu? N ku ʒiya ŋɔ ka ninkura ŋɔ goli ma. N ku yɛli shɛm, o ni yɛli shɛm maa ti ni try nya bee wula? Chaɣ ti ku tiba di chaŋ dahi yiŋa ka a nya nya din daa ti yɛn vari laɣ shɛli bɛ sani. Ai, nyama n yɛli shɛm. Tɔ, Last paai kaman lee zaŋ ma ŋɔ, a bi mi mi. Ok, di tu ni ti niŋ yim zooi ba nya. Ai, nyama, di mi pala ti yɛn zooi maa, ti di yɛn zaŋla zaa tiba. Di mila ti yɛn niŋ li shɛm. Ninkura ŋɔ maa, bɛ ni be shɛm maa, bɛ ti ni yɛri yɛli n so man di zɔra dabiɛm di zaŋ ti maŋ tiba ka Bɛ ti ʒini samban ni yɛli ma, A mi ti diri ti maŋ pam. Ka yɛtɔɣ shɛli n-yɛli yi n ma amaa ti mi ti a ni niŋdi kaman a bi mi ti mi ti yɛn gbaai ba shɛm. Ti ku tim ba chansi ni nya yim. Yes. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Oi. Hey, sweetie. Hey. Salamu alaikum. Wow! Wow, wow, wow. Oi! Oi. Ka a sa bi zaŋ laɣiri maa ka n kpe nti ku nya asali, amaa ŋɔ maa gba niŋ ya. Ni gɔrim bi sani. N tim ya kom na ka yi nyu. To wula ka a yɛn wuhiri la? Zaɣ yinga di yɛn niŋla kpe ka zaɣ yini niŋ ti ni gbɛri shɛli. Hali ti ti save lives maa gba di gbari zaɣisila ka Zuŋɔ dibaayi chana sɔŋ a ti niŋ Nɔŋɔ. Di gba di gba yɔri la. Ŋɔ dini lee yɔri gba. Amaa n na ti ya lahabali palli. A chili yɛn chaŋla Marta yuuni ŋɔ m-pahi ayi. Man gba, man gba mini o yɛn chaŋ dama ŋuni daa pun chaŋ maa n gba mali niya ni. Naawuni chɛ ka dabili kam Chaŋ ti nyɛli. Allahu Akbar. Ŋɔ alahiziba paɣa. Inshallah. Aziya. Ʒi ka chaɣ tuuma soli Ankara. Din dali maa nyɛla yɛn yina di chɛ ka maan vaai ŋɔ bɛ chaɣ n Dagbaŋ paɣa ŋɔ yina di ni. O daa kani o bia maa a yɛla La lɛla chaɣa ne ti dahimba ka bɛ Sister, open me na. Uncle so down me na. Sister, open me na. Uncle so down me na. Ah, ah, ah. People they love me. Some people they need me. Some people they hate me. Some people they like me. That's why I'm talking. People they like me. The people they need me. Some people they need me. That's why they love me. Hey, sister, open me na. Uncle so open me na. Sister, hold on me na. Uncle so down me. Hey, sister, open me na. Uncle so down me na. Sister, open me na. Uncle so down me na. That's why I'm talking. Some people they need me. Some people they like me. Some people they like me. That's why I'm talking. Come on, hey, sister, open me na. Uncle so down me na. Sister, open me na. Uncle so down me na. Sister, open me na. Uncle so down me. You bounce, I bounce, it bounce. Let's begin, cross circle now. Send me your body out, please don't frown. Then I'll pen, I'm starting from now. So you go, you go, go get it. Then I was just in the chest and we'll feel it. So you go, you go, go get it. Then I was just in the chest and we'll feel it. Sister, open me na. Uncle so down me na. Sister, open me na. Uncle so down me na. Sister, open me na. Uncle so down me. Ah, ah, ah. Some people they like me. Some people they need me. Some people they need me. Some people they like me. That's why I'm talking. What you have What do you do me? Getting me, me. Who the laughing, laughing me? Get up, jump, one, Jimmy. That's why I'm talking. Who the laugh for me? I don't know what can I do. Oh, ah, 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 oh, oh, yeah. Sister, hold on me, na. Uncle, so open me, na. Sister, hold on me, na. Uncle, so open me. Sister, open me, na. Uncle, so hold on me, na. Sister, open me, na. Uncle, so hold on me. Sister, hold on me, na. Uncle, so open me, na. Sister, open me, na. Uncle, so hold on me. Ah, ah, ah. Some people they need me. Some people they love me. Some people they need me. Some people they hate me. That's why I'm talking. Come on. What up, Ghana? I know y'all like it, man. M to Come M B. Your boy, y'all. Yeah. I Tim Bella in the building. We're going on and on. Wow. We're going on and on. You know how we do it. gili paaki. Ŋuni yɛn zaŋ ba gili paaki. A bɔri maa ni gili paaki. N zaŋ ba gili paaki. A bɔri maa ni gili paaki. Ti puya ka paɣi. Ɛɛ ti puya ka n yɛ ti bini. Ɛɛ kuma ŋuni n suli. Ɛɛ dama Naawuni Naawuni o zaya ti nyaanga. Ɛɛ yi zaa ni kama maa Naawuni ni bɔri yi zaa. Yi bɔri binshɛɣu ka a bɔri maa ni di zaa ti ya. Gbamiya nu gbamiya. Naawuni Naawuni ŋun bɔri zaɣ yino kam. Yi bɔri binshɛɣu ka a bɔri maa ni di zaa ti ya. Ni zuɣu famiya ka ŋun hɔn ni mali shɛli ni zaŋ ti ya ni kpaŋ maŋ maa ka su yɛn yɛli hɔn la. A nyɛ pa na tɔɔ maa di ku kanya di ku ka leen labi yi bara ti zaŋ yi nyɛ noya yaa o ma ʒiri bu pam o daa la o ka pe kuri o yɛn ni ma daa nyɛla sonya naa nyɛla paɣa kam zaa nyɛla sonya o yɛn ni ma nyɛla sonya o gba ma nyɛla sonya o daa ni pili ka o nira pili tusi a ni nyɛ shɛm ka tiri zaŋ ta o daa ni pili ka o nira ka ni so ku tooi ʒini mirima o nyɛla nyɛ yi ʒiya maa yi di ʒini ma kiri ni nina bɔ kiri ʒini ka di chɛŋ na ka nira ŋma ʒiri kiri iri yɛlɛ tɔ a nyɛ goto ŋɔ di daa bɛni goto ŋɔ di ku a yɛri niŋ shɛm maa di daa bɛni ka lee ku lee nyɛla kpɛ pa to o daa tooi niŋli ka di yɛn niŋ ŋɔ kpɛri ka di niŋ ka di wula ti chɛn chɛ ka so ŋma ti ʒiri No aborman! No aborman! No aborman! No aborman! Some boy don't know if it talk, say me a talk up. Me a tell you say me a beg you a fuck. Me a tell you say me a beg you a fuck. Belly flat, belly mark up. Big fat cocky make your pussy cock up. Me a tell you say me a beg you a fuck. Don kalma bɔ ma na bi lɔsi kuma ni. Wahala o na bɛ shɛm ŋɔ maa ti na ku nyɛ biɛla. So you skin it out, so me a go push it in. Cock it up and it just a make me push it in. Dash it out on the ground and make me push it in. Girl, your pussy never dirty, girl, your pussy clean. So you skin it out, so me a go push it in. You ever fucking at the club? Make me push it in. If I'm me body, you love, make me. Amin. Be duu ŋɔ puuni ka wum n gbubi fiila shɛli ni n labi shikuru. Shikuru chani ŋɔ. Shikuru ka ti chana ti To n ku yɛri shikuru maa yoli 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 maa n tiɛha ka yi nim ban bɔŋɔ nim zuɣu kamani yi dapalibi laasabu ka bi yɛri maa ka ninkura ka bi yɛri ni bi chaŋ shikuru yoli maa. Bɛ yɛn ni Ghana. Ghana zaa ka bi yɛri ni bi chɛ ka shikuru niŋ yoli yoli maa. To amaa bibihi ka bi yɛra ka ninkura ŋɔ domi yi ʒiya ŋɔ maa yi ni yaɣali. A mi yi gbaai yɛtɔɣa maa bee? Bɛ ni yɛri shikuru yoli yoli Karim mi yaa yaɣiri mi zɔri. Karim bi yaɣiri ka yaɣira. Kamani ti Mahamadia karim ŋɔ, to din bi yaɣira ti gbaali. To amaa ti shikuru bɛ ni yɛri kamani silimiin tuma tumbu di dolila yuma. To di zuɣu yi ni yuma ni pun chaŋ shɛm ŋɔ maa, saha din ka yi lahi chaŋ shikuru maa hali nti naai ka lahi tum tuma. Di zuɣu di yaɣi yi ni zuɣu yi dapalibu zuɣu ka bɛ yɛri maa, keenima. Yi yuma chaŋya pam. Ni ka shɛba pun yooyi ŋa ni o ti yɔhi bia. Di zuɣu kuli puli yina ŋɔ ni o yɔhi ti ma ku saɣi. N yɛba, hali n wum ka yi ku yɛra ka booni paɣaba yuli. Bee chaŋ shikuru maa yi nya paɣa viɛla ban gari yi kuli nyɛ shɛba ka boni. Lala yɛtɔɣa ŋɔ maa dini n-dii tahi ma na ka n ti yɛri yɛtɔɣa ŋɔ maa. Pa yoli ka ti chani maa, yɛtɔɣa shɛli bɛ gba ni. Di be gbuni. Ka shikuru din ka yi daŋ ku yɛn chaŋ, yi ku ʒiya ŋɔ maa shikuru din ka yi yɛn chaŋ. To a bi nya di yuli ni na n-nyɛ tom zaŋ ti a? Ti na ʒi m-mali Banasco. Di gbaaya, di zuɣu di wuhi niriba mi ni yɛn chaŋ shikuru shɛli maa. Ka yi ni daŋ yɛn chaŋ maa, shɛhira gbaŋ din ka yi mali, din yɛn zaŋ yi tahi lala Banasco shɛli yi yɛra. Pɔi ka a yɛn chaŋ shikuru shɛli, a ʒi shɛhira gbaŋ shɛli din wuhiri ni a pun naala shɛli ka yɛn kana nimaani maa. Yi din baa ni. Bɔdi. To bɔdin bee ka bɔdin di zaa malila certificate, di certificate baa ni ka yi chani maa. Di zuɣu man nyɛ ya mini m ba nim taba ka bɔri ni n faai ya bahi. Ku yihi lala yɛtɔɣa ŋɔ maa yi kɔbili ni ka gu shikuru maa ŋuna yi din gari yi gbaya. Ti yuli n zuŋɔ maa yɛtɔɣa maa zuɣu ka baŋ ti ni yɛn gbaai shikuru maa shɛm. Ka ti lee labi yiŋa ka naan mo. Domi o ni yɛli ti yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa. To maa yɛli ma ku tooi bi chaŋ shikuru maa ka a yuli maa liɣiri maa. A ka kɔŋko n di liɣiri. Di tɔhiri lala liɣiri bi gari. Ka a liɣiri gari liɣiri la wula? Liɣiri nyɛ a liɣiri. Ma ka liɣiri. Kama kama ni di laɣ shɛŋa nyɛ mi. A kuli na paɣa ni yi. Bɔri pa taali. A ti yɛtɔɣa yoli ka o yɛn zali yɛli Ka maa. zabiri yɛtɔɣa n-nyɛli. I bi nya yili ŋɔ maa? N yiŋ m-bala maa. Man ka booni director karakara maa. Di zuɣu yi ti ku bɔri sɔŋsim kam, yi tooi kana ti nya. N yiŋ ku bɔŋɔ maa, yi wumya bɔ? Amaa tuun shɛli n yɛn tum ŋɔ maa, A ni yɛli ŋɔ maa, ka o ka lan wumdi di bali gɛri kumsi. Di zuɣu man ni ku yɛli ŋɔ maa, man lan kpɛri ŋɔ maa. N ni ku yɛn yimi ka wum yi ni yɛri ka yina ni. Paɣiya yaa. A yɛn ni dɔla taa? Director karakara. Oo, karakara. Ka pumpɔŋɔ yaa. Ban pun yɛla mi, kamina ka ti gbaai shaawara. Man pun yɛla mi ti chɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa, ti kuli yiŋa ka baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Daana Hassan! What? Ni bi mo. A Daana Hassan! Shɛja bili ŋɔ bɛ daan duurwa. Aba Aba na Hassan. Ayaba. Shɛje. Eh Daana Hassan. Shɛje ŋɔ ayaba. Ba Daana Hassan. Shɛje. Nyini. Ti kpula la ŋɔ. Awuna. Ba Daana Hassan. No. Awuna. Shɛje ni mo ya. Ibani gini ni. Ba Daana Hassan. Yaba ayaba. Ayaba. Ayaba ayaba. Ayaba. Ayaba nyini. Ha, Ba Daana Hassan. Eh eh. Ba Daana. Eh. Ba Daana Hassan. Eh. Ba Daana Hassan. Shɛje ŋɔ. Shɛ a ba ka yɛli maa. Ayaba. Garba bimbina bin kuli niŋ ŋɔ maa. Bɛ tooi bɛ a ka shɛli. Ba ŋuna yɛlimaŋli ka yɛli a nyɛ ban ni kpalim doli ŋɔ maa pa binshɛɣu zuɣu ka n doli ban ku dolimi ni nyɛ biɛla kpe to yi nyɛ biɛla kpe Naawuni zuɣu Ni zo ka chɛba so yuli ba nyin kpɛma yɛra daa pun yɛra kɔŋ mini o saa dira ka hali ti zaŋ ma kpɛa di ni zuŋɔ yuli mi laɣ shɛŋa ti ni diri laɣ shɛŋa ni ʒiya ŋɔ daa kpuɣi miliɔn dibanu ka o zuɣu yuli ba daa To chaŋ n yɛla Dagbaŋ kpamba n yɛla di ʒiɛli paɣa m bala ka a naan nya buɣili n yi yɛla laɣ shɛli na ti pa laɣ dira n yɛli pa laɣ dira ka n ti maa makaliŋ to maa pun chaŋ maa ayi maa chaŋ ya kaman daa yɔhim ŋɔ na bi chaŋ oi oi Yoo kpe naa ba yɛli ti kpe ni baŋ ba yɛli hali zuŋɔ di nyɛla bɛ duu maa ka ti zaa yoo kamini suhu yaaji maa ka ti to doli ŋɔ hei a ku niŋ ŋɔ ka bia ku piɛli piɛla ŋɔ ka yin kuli bi labi hali yim ka a ku bi labi lari yim yɛtɔɣa biɛɣu ti kpe ni baŋ ba yɛli. Yino gafara. Yino gafara. Yino gafara. Hey! Bodi! Hey! Dagbaŋ kpamba chaɣ ti yɛli ma Dagbaŋ kpamba ŋmahiri bi maha ni daasaligu dali bi boonila daa maa yili di zuɣu ti ni ka ŋɔ maa na yaa yɛtɔɣa yini ka ti zaŋna yuli ni yɛn wahala shɛŋa ti ni niŋ ti ya ka yuli laɣ shɛli ti ni diri ti ya ka ti ni bi tooi nyɛ lan labi din dahi nyɛ ba ba biɛɣu biɛɣu m-bala so bi tooi firigi biɛɣu biɛɣu ya di zuɣu yi ŋɔ maa kpɛma Nyama. An diri so fiila ka o bi garigira a chɛrimi wula ka ti tahiri ki ka ti ti sɛviriti. Wula. Wula. I ʒila alapile kpɛna yili ŋɔ. Wula ka a yɛn niŋ Ka ŋun yɛn niŋ a la? Wula. Bɔɣa niŋ. Buhari bolli ti bɛ shɛm. Bɔɣa niŋ. Shɛto lihi ma. Nyama o ni daa kanna yili ŋɔ ka dirɛsi shɛm. Nyɛ o ni kpuɣi binshɛɣu yim kana ti zani. N niŋ bo. Mali zani. N tami namda nim bahi. Ai bɛ bala ke yɛn yɛ taali bɔɣa ti tumiya Bo. A bi nyɛ o gba ni zaŋli niŋ zali ka raasi gba ni jama. O ti ni niŋ shɛm a tɛri kpɛla yi taali. Soya. In bɔri bani. Kaman in kuli lihi tiŋɔ maa. Daɣiri n bɔri bani ka bini maa yɔhindi nim bi nyu. Wai! N zuɣu a daŋ yɛli bi yɔn yɔm. Bi duɣila ti ni yɛm n bɔri ni bi yi ka ti tahi ka ti tahi. Wula. Ka daa yi ni ni daa kuli doli tiŋ kuli bɔri waa kuli niini nyina doli tiŋ a zaa yin daa tahi ni ti bɔri yaɣa ti yɛn ʒin ya chaŋ. Kuli lihi ya yi maŋa yaɣa ti yɛn ʒin ya chaŋ. Koi. La ilaha illallah. A ti da wa kun yiri jama yɛlɛ ŋɔ ni ŋɔ. Ni ŋɔ ni bɔri ni bi yɛli ma yɛltɔɣa jɛli ŋɔ. Oi la ilaha illallah. Oi la ilaha. Ni sabila bɔ k'i yɔrte. Ni bɛ Naawuni bɛni. A jiri fún bi yɛla. A nyɛ a nyɛ diri A bɛ bɔ da. A ti yiri ti ma yɛli shɛli maa ni yɛ ŋɔ. Bi wo so. Ni so ba so bɛ ka jaba. Naawuni bɔ yɛ ti. Bi nyɛ tini. Kaaba lɔri ka fa ti fiya. Di bi nyɛma din bɔri din nyɛ fila kuli agbari bi nyɛma. Bi nyɛ tini ma zaŋ yɛ yɛla chaŋ. Zaŋ yɛla chaŋ ba ti yɛn niŋ ya. Nyɛ o bɔ yaa shɛŋa ka tiri ata n-kpe pina ni. Bɔɣa la bɛ nimaani bi ku niriba suli ŋɔ ka kpalim bɛ dundɔŋ maa dɔɣa bɛ naani. N ŋɔya biɛrim mali ma pam ka Biɛrim m bo mali. Ban yɛla ŋɔ zaa nyini timali. N di kpɛrila di. Ai, pamanta. Nyini timali. Pamanta. Nyini ninvuɣu a ninvuɣu yoli n timali. A a n ŋɔya bi ata yiɣisigu n ta pa nyin kuli ti zuŋ kuna ti tu. Di yɛrila. Ŋun ka ma ta ta yuli ma viɛnyɛliŋga o. Ka yuli ma viɛnyɛla ana ma ka ka di yɛn chaŋ ka ti sani ma shɛm maa. Kama ka nyini kpɛri ti yɛla maa. N pun yɛla mi kɔŋ ma lo saɣa diri. A daa ku kpɛ bihi ŋɔ yaa wula ka n daa yɛla. Ka a kuli ŋma ŋma ʒili n-ti bo ma kpɛhi. To yɛl shɛli din paai ma ni ŋɔ maa ŋuna n-chɛri a mini Naawuni. Naawuni yɛ bɔhi ti. Nyini n-tim a li. Nyini n-tim a li. Pa man taai nyini n gba m-boli. Ŋuna boli. Ni wahi ma bɔni ka a bi laɣi doo ka laɣila paɣa. Chama. Ti zaa yɛn niŋ ka bɛ yɛli ti zaŋ ti zaa kashi na di. A chama a bi ŋmani ninkurigu ni ŋɔ zuɣu. Maa bɔni ka a bi zaŋ ti doo. A bi ŋmani ninkurigu. Di yɛri ma ŋɔ ka a yiɣisi ka mina zabiri. Ma bi zɔri mana zabiri mani din paai ma ŋɔ ŋuna ma bila zaɣila bi shɛm ka ʒiya. A tora lɔɣu ŋɔ ka nyɛ ku zaɣa ka ti kpa ka ti mana zabiri. Chama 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 a chɛndi chama a chɛndi. Zaŋa yɔ chama a chɛndi chama a chɛndi di dɔli dɔli ma. If I'm me body, you know, make me put it in. Girl, your pussy never dirty, girl, your pussy clean. Fat pussy girl. Some boy don't know if it dog say me a dog up. Me a tell you say me a beg you a fuck. Me a tell you say me a beg you a fuck. Oh. Belly flat, belly mag up. Big fat cocky make your pussy cock up. Me a tell you say me a beg you a fuck. Me a tell you say me a beg you a fuck. Girl, wind up your body and wine to the top. Turn around for your back shot. Post pan the cocky like it's a drop top. Make me use me BlackBerry, take a snapshot. And adopt a some yeah, petty mad start. Your tight pussy plus fi me fat cock equal. Pussy open when cocky. Ta kufo te voting man na ya. Maso kamile. Ami abor ma agent ba. Abian biyo. To, ka lawyer agent ba. To, so kam di shahara no agent ni ma bian. To, to kumpo ten kalam. Aborman 1, Aborman 2, Aborman 3, Aborman 4, Aborman 5, Aborman 6. Paye solo. Agent no ma beke. Agent no ma tuma ke infantuma chere ma. Aborman 11, Aborman 15. Aïe, je te tombe bois. Stop. Combien que tu viens de Lawyer 1, lawyer 2, lawyer 3, lawyer 4, lawyer 5. Lawyer 10, lawyer 11. Masa. Yɛtɔɣa muɣisirili pam nyɛ yɛltɔɣa shɛli din yɛn yɛla din chɛ ka puɣu zaa ka yɛn yɛla ka kɔŋa yɛli ka ʒiya maa m bi mi ni yɛn yɛla li shɛm mi bi mi ni yɛn yɛla li naai di nyaaŋa ni yɛn nyɛ shɛm masa a mi ni dunia ŋɔ puuni sokam zaa niŋdi mistake bɛ Mila. A yi niŋ mistake ka ti baŋ ma di tu ni a correct li. Masa yɛlimaŋ yɛla ni kuna ya ŋɔ n laɣi bihi pam ka bɛ ba bɛ nti che hali ka n ti laɣi la bia ba ka m mini o beni hali nti che ka n che o ka chani ti bo girl so ti ʒiya saha shɛli maa ka m baŋ kaman mistake ka n daa niŋ maa. Masa na zo regret mi. Ka lamla ka ti zaa na mini Labiba m-beni maa. Di kani ti yɛla. Masa ni man paɣa n-nyɛ man paɣa n-nyɛ Labiba. Mistake ka n daa niŋ ka a laɣ o maa. Zo dimsi ŋɔ a di tooi ti ma ka chɛ m-bɔri ni niŋ o amiliya. Ka yi chɛ ka a ti yɛla ka a lee guui ka chɛ o tiŋa ka chɛ n suhu be o ni pam n regret ya pam ni di daa chɛ o maa mistake mi n-daa bala mistake mi ni tooi connect di damla mi. A yaa ni a yuli o. Moro. Yaa ka birichini nyaa bɛ a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ka birichini nyaa a yɛltɔɣa maa di bi ŋmani a mali hankali ka di lee nyɛla a ni bɔri labiiba maa ni a niŋ amiliya maa a ni pun laɣi shɛba ka chɛ bɛ zaa maa a lee niŋla bɛ zaa amiliya ni hali ti paagi ŋun ka bɔri ni a yɛli ma ka n chɛ o taai ŋɔ bee o ko ka a ku bɔra? Bɛ laɣim paɣiba n na bi ʒi o zuɣu ka na ni mistake ka o chaŋ maa. Nyama, a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu din ku tooi niŋ zuŋɔ, di mi ku tooi niŋ biɛɣuni, di mi ku lahi tooi niŋ dahin shɛli kam. A na mi nya ka so zaŋ o yuu ti o zuɣu ka piɛbir o noli. M pa chɛ a daa tɛhi a yɛn chɛ o mi ka o chaŋ ti bahi yoli bee ka lala? Hmm? A daa tɛhi a yɛn chɛ o mi ka o chaŋ ti bahi yoli. Amaa maŋmaŋ a ni pa nya o ka taɣibu kani o ni maa, a bi nya a ni labirina. O man daa daŋ o laɣibu. N ka ma bi yaa ti ʒiya saha shɛli, o man daa daŋ o laɣibu. Nyama, a wum ninkura ni yɛra ni ŋun ku daŋ voli ka o zuli lan nyiya bee ka laa ka bɛ yɛri maa. To a daa daŋla voli ka niŋ mistake ka a zuli nyili ka bɛ voog a yihi bahi na. Lala ka n wahi a mi hali ka a nya yiko hali nti kanna n yiŋa. Ŋuna daa wahi kpe. Ŋuna wahi kpe. O chɛ ŋun bia maa yiŋa ka o toya ni a mini o m-beni ka n daa ti lahi nya a mini o ni o ma bia maa I can't afford to lose her. Naawuni zuɣu o ba ni yɛla m ma n yɛla m ma ku tooi chɛ bia maa daa. A chɛ o mi Naawuni m pon Naawuni ni o yɛli ku ma la. Nir kam chɛrimi ni o yuui. Di do duu maa Naawuni zuɣu n di kpihirimi ka chaajiri ya. Masa, chaɣi tɔŋ masa chaɣi tɔŋ n yɛ understand ka ŋmaligi. Laa zuɣu n tɛhi na jɛm n bi tɛhi na na zali. A mi ni nyɛ sana. O yi tɔɣi ka ti yɛri maa. Ai kai chɛma naa zuɣu. She's the girl I intend to marry. Masa chelo. Naa zuɣu a zuɣu n na bi dibi. Oh sorry, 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 sorry. Feel free. Labiba. Labiba. Teemi m mini a ŋɔ. Kaman ŋɔ maa zuɣu ka n ku tooi ʒi a nyaaŋa n nabi zuɣu. N yi ku nyari a ŋɔ maa n suhu domi. Maa zuɣu nabisi ŋɔ kai. N nyari a ŋɔ maa n fi. Ai, ni bini ŋmaagi o ka bo ni mi ai kai man ka saha Naawuni zuɣu. Ka bɛ ni ŋmaagi a dɔɣite tɔɣa yiŋ ŋɔ, a chanila dɔɣite ni yɛla. Ka ti bo bindirigu di ka niŋ exercise biɛla kamani ti ni sala niŋ binshɛɣu yuŋ ŋɔ ni a kɔhi nya Naawuni di zuɣu ku doli ma doli ma feel free ka feel free. Naawuni ʒilinsi ŋmani yuŋ. Naawuni zuɣu. A ni ti so. ti yi di ni ni fulaanim ka a zaŋ mi chaŋ ti ni bi da na. N gɔya m ma. Oi m ma. M ba o tum ti tuma. A shee laɣiri maa o bi zaŋ chaŋ ti yɔnti alahiʒi a yaana ka zaŋ ti gili yɔŋ yɔŋɔ na kɔhi n kani ka m ba bi zaŋ ti chaŋ n giligili hali ti bi lahi mi m ba ni zaŋ ti kpari n ti di ni filaŋ so sani. Oi baaba vi bɔɣa ti ti o. Sɔmi ka kana. M bi zaŋ liɣiri maa ti ti a yaana la. O bi zaŋ ti o ka ni ŋun zaŋ mi puhi liɣiri dabu. M baaba ni zaŋ ti giligili ni shɛli na kɔhi n kani ka m ba bi zaŋ ti chaŋ m mini Juuna. Biɛri shɛli din wumdi sali maa ni Naawuni kɔŋko m-mi li. Na zaŋ ti ti kɔhira. Abia, yi o dani. Ayi zaŋ chaŋ ma kaman chaŋ ka di maa di kɔhira ŋɔ ka n chaŋ maa. Anya, na zaŋ chaŋ ti ti na kɔhira yi o dani ba. Yɛli zaŋ chaŋ ma kaman chaŋ ka a M baaba, na kɔhi ŋun yɛ ka a bi zaŋ ti gili. Na ka ŋuni yaa? Na kɔhi ka ka ti bi chaŋ. Na kɔhi la yɛn ka na cha ka cha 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 na kɔhi la maa ka bi ti yɛn deeli. Ka daa ʒiya maa n daa di a ʒi shɛli maa. Na kɔhi so naa sani ka bi kɔhi. Nam di zaa duu maa. Ma ma to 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 chɛli ma na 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 la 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 sɔrɔ ma zama ma ba ma di di ne di bi nyama liɣiri maa yaɣa zaŋ niŋ yaɣa zaŋ niŋ kpalim maa niŋ. Ŋɔya bia so naa sani ka ti chaŋ ŋɔya ti nya nya o daa di le. So so Naawuni so Naawuni din ŋma ʒili pa so maa maa ni din ŋma ʒili liɣiri maa shɛli ti nyɛ di paɣa shee liɣiri maa shɛli ti nyɛ di ŋɔ ku tooi zaŋ o nyɛvili pa talima n sa liɣiri ŋɔ ti ta ka ti bi lahi nya liɣiri ŋɔ ni kpalim shɛli so Naawuni bɔɣa so naa maa yiri a liɣiri bɛ kɔɣi yiri a liɣiri bɛ kɔɣi yiri a liɣiri Naawuni zuɣu a zaa bɛ ŋɔ liɣiri ŋɔ din dee bi yina polo a vi a tana Naawuni zuɣu m bahi jina a zaa bala liɣiri ŋɔ din dee bi yi polo Naawuni zuɣu a zaa waabi m po Naawuni yaha chana yaha chana yaha chana sani ka ti liɣiri maa ni neesi laɣibali ŋɔ yaha chana M ma baa ni chaŋ ku yɛli m baaba yɛltɔɣa yini ka kuli m baaba man moya amaa vi maa vi m-bala m baaba man kpaŋ maŋ pam ni di nyɛ takarata ka a mi ti diɛri man vi shɛli a ni deei ŋɔ to man kpaŋ m baaba amaa ni chaŋ m ma ni kuli. M baa chiri m baa chiri ka daa yaɣa liɣiri maa kpa di yiɣimi a nyɛ bɛ ka bihi zaa ti yɛra ni Naawuni bi nam niri namda pita ni bahi n-kpuɣiri li ni o da namda ka o da ni bahi n-kpuɣira amaa nyin namda ŋɔ ŋuna m-bahi chiri Naawuni zuɣu kunduna n-kpuɣi li ŋɔ m-bahi ka Naawuni zaa bɔra nyin luma n-chi ka m mini a zaa kpi Abba! Abba! Aba laɣigbaliŋ ŋɔ laɣigbaliŋ ŋɔ. Ani ŋun yaa zamaatu tɛha din zaŋ chɛ ka tim sandaani biɛla ni ni yuui duu ka ti naan yina ni ti declare results shɛli maa tɛha ni na gbubi tim sandaani shɛli n-niŋ yɛn bala ka naan tum tuma n-niŋ gari maa. To, n tɛha ti sani piibu piibu ka ti kalli hali ka di wum ti, hali zaŋ ni ni zuŋɔ ka ti na ku be di nimmɔhi ni. To di zuɣu yuŋ ŋɔ ti ni ʒini ŋɔ ti ni nya di kpalim paai ni nyɛ shɛm. To, kamani ni ti yɛri ŋɔ, ti zaaha mi ka constituency shɛli din be Tamale tiŋgbani ŋɔ ni di yi laɣim di yiɣisirila kalinli kɔbisita ni pihita ni ata. Kɔbisita ni pihita ni ata maa di zaaha results ka ti laɣim nti declare li ŋɔ maa. Ti hali zaɣ biɛlli gba bi guui di zaa laɣimya. Yi gbaai bee? Di zuɣu n tɛha a bɔrimi ni bɛ kpe looya gba bɛ kpe. Di zuɣu result shɛli ti zaŋ na ni guhiri maa yuŋ din declare yi. Yi gbaai bee? Din declare yuŋ ŋɔ. Ti ma poora. Kamani ni pun yɛli maa, resource maa zuŋɔ la zuŋɔ din di kaya yi. Yaa bɔri mahim bee kpe ka lɔya gba be kpe. Di zuɣu din di kaya yi. Yaa bɔri mahim bee kpe lɔya gba be kpe. Di zuɣu resource maa zuŋɔ la zuŋɔ din di kaya yi. The results now. The winner is Johnny. This time is declared.